Marchnata drwy'r e-bost, taflenni, arddangosfeydd, Facebook, rhwydweithio, hysbysebu, datganiadau'r wasg, mae'r amrywiaeth o arfau a thechnegau marchnata sydd ar gael yn ddi-ben draw i bob golwg. Efallai bod chi'n pendroni beth i'w wneud. Pa ddell y dylech chi i ddewis a beth sy'n gweithio orau? Mae pob un o'r techneg yma'n gweithio. Maen nhw gyd yn gallu sicrhau canlyniadau anhygoel. Ond, ac mae'n siŵr eich bod wedi rhagweld hyn, does dim ateb hawdd i'ch cwestiynau. Does na ddim pacennau hyd o weithgareddau hyrwyddo i warantu llwyddiant i'ch busnes. Mae'n dibynnu ar ba fath o fusnes sydd gennych chi, pwy yw'ch cwsmeriad, a faint o gyllideb sydd ar gael gan i chi i'w wario ar hyrwyddo. Mae yna rester o rai o'r arfau marchnata mwyaf poblogaidd yn y modiwl yma. Yn hytrach na mynd drwy bob un a rhestru manteision a'i hanfanteision, gadewch i mi roi ychydig o gyngor ac awgrymiadau mwy cyffredinol i chi. Wedi'r cyfan, nid gweithgareddau unigol fydd yn penderfynu a wnewch chi lwyddo neu beidio, ond dilynwch y canllawiau hyn a byddwch chi'n fwy tebygol o fod yn llwyddiannus. Yn y lle cyntaf, anelwch bob tro am y gynulleidfa fwyaf posib am y gost isaf. Mae'n hawdd gwastraffu amser ac arian ar bethau sydd ddim yn mynd i weithio, ac mae digon o bobl sy'n gwerthu hysbysebion yn y byd mawr tu allan sy'n barod i ddweud wrthych chi mae eu cyhoeddiad neu gwefan nhw yw'r lle gorau i chi wario'ch arian, ac y byddwn sicrhau canlyniadau gwych i chi. Byddwch yn ofalus. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n mynd i gyrraedd eich cynulleidfa darged, ac edrychwch i weld a oes ffyrdd mwy cost-effeithiol y cyrraedd, cyn ymrwymio i'r fargen hysbysebu orau eriod. A pheidiwch eich waith a dibynnu ar un o ddwy dechneg farchnata'n unig. Rwy'n siŵr eich bod chi wedi cyfarfod â phobl sy'n dweud mae marchnata drwy'r e-bost yw'r unig beth maen nhw'n ei wneud, neu rhwydweithio. Dyna gyd y bydden nhw'n ei wneud. Mae'n ddoethach defnyddio amrywiaeth o ddulliau. A defnyddiwch dulliau ar y we ar y cyd a'r technegau hyrwyddo mwy traddodiadol. Enghraifft, efallai gallwch chi gyfeirio pobl at eich gwefan neu'ch tudalen Facebook mewn llyfrau neu daflen, neu efallai bydd eich tudalen Facebook yn gwahodd pobl i ddefnyddio taleb yn eich siop. Does dim llawer o bwynt i chi anfon neges e-bost neu rannu un set o daflenni chwaith. Dyw'r rhan fwyaf ohono ni ddim yn prynu'r tro cyntaf y byddwn ni'n gweld cynnyrch neu tro cyntaf y byddwn ni'n dod yn ymwybodol o gwmni. Felly, gwnewch yn siŵr eich bod yn ail adrodd eich ymdrechion sawl gwaith ac yn rhoi cyfle i ddarpar gwsmeriad weld eich neges. Efallai y byddwch chi am ddangos bod gennych chi gysylltiad â Chymru neu ddefnyddio'r Gymraeg yn eich deunyddiau hyrwyddo. Hefyd, ystyriwch nodweddion eich cwsmeriad, eu diwylliant, eu rhyw a nodweddion eraill. Fe all hyn fod o fantes fawr i lawer math o fusnes. O ie, ac os ydych chi'n gwerthu i fusnesau eraill neu'r sector cyhoeddus, cofiwch gofrestru ar gyfrifiaduron ar-lein. Gwerthwch i Gymru, enghraifft. Mae monitro mathau hyn o gyfleoedd caffael yn beth hawdd iawn i'w wneud. Peth arall y byddwn ni'n ei gymell yn gryf yw eich bod chi'n cofnodi ac yn mesur y camau y byddwch chi'n ei cymryd. Pan fydd y ffôn yn canu, ydych chi'n gwybod o le mae'r ymholiad wedi dod. Mae'n ddigon rhwydd sefydlu dulliau mesur a monitro syml. Wedyn, byddwch chi'n gwybod beth sy'n gweithio a beth sydd ddim yn gweithio. Ac os na fydd rhywbeth yn gweithio i chi, ac os nad yw'r canlyniadau gystal ar disgwyl, rhowch agored iddo fe a chanolbwyntio ar y pethau sydd yn sicrhau canlyniadau. Gobeithio bod hyn wedi bod y help. Edrychwch drwy weddill y modiwl i gael rhagor o wybodaeth a thempledu a rhestrau gwirio gwirioneddol ddefnyddiol. Rwy'n edrych ymlaen at weld eich cynnyrch a'ch gwasanaethau ar y farchnad.